camera nukbai khe ang biyang thana nai tong. Sapung kam khaimani bwswk khe kosto wngwi tongkha, ani deharok sabaimani, tongbaimani, tangmani twima bai bwswk kosto wngwi tongkha. Tei bwswk kosto khlai sinai hino. Sapung sapung tangmang tangmang tei teibo tangmai langliya, tei bwswk khlai sinai. Jotono khwnabaidi. Oko o lamani kamrok ma regarok tangmang tangmang bwswk khe deharok ani kosto mankha, tei bwswk khlai sinai hino. O lama kasama kasama ser lama hamya hwnkhe tamo khlainai hino. Norok mura nukbai kha thepung buphang rok. Thepung khagwi teibo thepung bai charwui kaham ma khe ang nokno teibo thaswi phunuknai hino. Norok nukbai teibo ma ang tabuk khagwi thaswi tongwi rwmani jotono naithokdi. Tabuk ani video no hamjakmani. Opa, ni to views kaya, bot na, nana tik tik ni kya han views kaya views nala. Ano OnePlus mobile phone, camera bo kaham, views kaya tang jani. Haikhe to, iko ani taling phai tongo, yang ani suro malai khe na, jes pangga tu, yang mane ngara situng. Gopal je sui sui twi jes pang twi. Norok jotono khata hamjak bai khe ani camera no nugwi jotono like khlai bai di, jotono hamjak bai di. Nokno hamjakma rwui, ana hamjakma rwya khe jotono oro bwrwi khe khari khe wng ta hwndi. Ang oro bosi khlai tongo hamjakmani rwui nokno teibo ani logi phainani wng thung jotono. Khata hamjak bai khe jotono. Naitongdi chini vlog no. Tamo. Ih, ko nana khati se tam video khai tongo, nukhungo se. Hai naithok bo hwnwi sabai comment no khai yo. Hai no naithok. Himla, himla bini vlog ma kalaina kisa. Himla sita lamani. So guys, naitongdi ani vlog no iko nukmang khna. Chini vlogger koto iko. Tam chini views kaya. Kawano phadi ani lebu bagano hanya hanya ba joba bubar bo tongo, lebu buphang bo tongo. Nwng tam nainani. Tam khagwi chanai chadi. Lebu da khagnai, tam khagnai. Borok da khagwi chanai, na denta da phunyai, na dalok da phunyai. No tam talang na mung talang ni. Lebu naithokma se. Nong je hamjakmani abono talang. Ei, bwrwi jai ta khale. Tam kwrwi tong. Lebu naithokmani bainai phai gede. Nagara diba mobile si. Hello guys, naisile. Ang bai sumbai. Nono ang kok saka ani bagan se. Nai nai. Iko ang bai sumbai tong. Kai toni ang sumbai nang matang asok kok bujang no. Ha? Nono bang hagi dah no ba keri jene punung na bule. Tara no kok bujang no. Ha? Hello guys, nai. Hai jene le nai na ta hagi ta ang ba ani le bu ang. Joba obab kwrwi, lebu obab kwrwi, jalo obab kwrwi sini sana bwle. No tang no ba thakak no magna. Omo le liya. Bono bisi per. Jas bang thung. Ani sate ang sai tongo, ani bari ni mwkhang ang sai tongo. Kaisa panor mas mana ya ko batari. Ko opportunity nadi. Bon lebu ko khang tang. Jas bang sate ola ta khaki no nong na pok tong cha. Tang no khak no. Hi, ma, omo ni bo khai chingkhiri bo ma, ang khai bono nong no para kutuk ba, ta kha di. Ani bolok ni bagwi si, bolok wng si. O bo nong no lebu ani kwma hwnwi sama ba. Talang di, ko nini lebu. Ma, bwswk khe naithok. Talang di, nini ang sai tong na bwla. Engkha, hagwi talang siri. Himba siri tho, ukhiri paro. Ani wrong number kaisa chwla tongo, amno malaino kok tongo, him tho, pukhiri abo nai. Dai saini amo, bising, bising kok. Kutukjakya omo, ani bising kok se, bwkha bising kok, je tang thung. Bujakna nangya, norok kwrwi ya, oro sikla mangnwi tang ang kiri tongna sa, him tho. A korom kotorma tongo, je tang thung abo burani pukhiri phano ani sompoti se abo. Ako nanu an mas ma rohonai. Rohorano himdi. Thokon. Hi, nwng ma swngna nani hino. Wngkha. Himkho, ukili para. Naisidi nunu. Nini mani bwsai sikon, nini daino ta sado, ani ta kisa chalon khlai nai gena, rang no tong kwrwi. Omle rang se kwrwi khna bwle, ei naisik bai de. Ee, cha se kwrwi khele, switch off wngkha. Naidi. Number de mui tong, oro sari ang khaino. Nini nar thang khlai rikhe do to. Do. Jes pangar thang phaiya tongkha jani. Number sari. Ang number rok bo aswk muitu maya bwla borok bwswk naigwi nwng no khlaiwi. Rwdi do. Tang call soro mi bwla se. Romano bini bono o number phone khlai nai bani. Roman hai tongkhna lama o. Ma tak tam hwnwi kok sanai. Watwi misi misi salo, kisi kisi salo, tongthokmani nwng bai malai. O rangchak tongthokma. O ma. Ano pukhiri par bai, nobar bai, bwswk khe bwkha swrangwi tongkha sakya man. Aswla o ko tam tingkamo gabdi jora phaikhe po. Ma, batha gwrwna ba ang tai kisa hello hwnwi kok sanya gina. Haji tong. O bike rok romna rwngya khuda nwng. Aswk bike chalokna kwrwng twi tang chalok maya wng tongsa. O mayo. Phaija ko. Phai kwlai di ko ang bo o jaga no. Phaikha. Gabdi. Ai nana bini ma bike bo. KTM pho, ATM pho ang bo saimaya. O, haidi bo. Nongno jora rwna bagwi se ang toro jora rwi tong bwle ang borok bwse bo tang manani number bo siya. Mobile bo tamjani aphel bo maphel bo o ma aswk tongthotok. Khorang bo khna tongmani. Pukhiri parogo je tongthotok. O bhai. Omo hai. Khorang bo khna tong khna ni kiri kisa. Khna to ang bo thasing bo. Oi nana. Oi. Ang malai ndo nung tong ya. Ani bagwi ya khlai, nong bagwi se khlai tong. Abono. Kharnya phai phabrwkha ano khe khasa hamjak glak, mwkhang bwrwi nukgano. Ri thuklu thani, olo nogo thapur khe ri thuklu. O karan da hamjakno, kusum da hamjakno ang to saimaya, to phan to ang bwswk khe naithokjagwi o chwla je. KTM, ATM bike najak po, apple mapel po. O ma ang tai saimaliya obo. Pura naithokna nini saile. Ya, ani khorang chaswk khna togo hwnkha tok thungta hai. Tok thungtani bwsajwk se aswk khe khorang, eko buma sa aswk khorang kaham. Bwsajwkno le buphang bukrung se tikhlai tongna muchungo nwng aswk khe hamjakgano do. Ba, ma khe khna tokjak kha ani khorang na. O mayo hwnkhe. Omo le tok thungtani disa nang sinai. Wngkha do ako phai kwlai sini nwng. Nini kaya ang ani chwla phai kha. Wngda, wngda nwng kaya nang. Rong number phai khe ang khe tei swngmano hai ya. Khari kaya ma hwn tongmani ano. Komala swlai lagi ang bo. Tok naigina ani khorang sa tong khorang sa salai nugo. Bini pant se naigiri bini pant. Biste gwdal ni pant tong. Bohorjwk. Nwng bo siya. Genji rok bo ulta kare. E mo. Ulta ya. Kaham no abo. Agi tin pani bai bini lebar rok no omo hai ni lebar rok no khaija mankha. Ulta lebar no se chair soi rw rang puisa gwnang rok hakhe tongo gift ta khlaiwi. Nwng bo saimanya borok bo romwi rwma nwng bo tamo pala kwrwi tongkha. Nana bagwi bo tamo tukha. Naithokti tukhna mungsaswk ani bagwi to daily tutui tongo. Banta khai nokni namkha ani hin khlaina nai tongma ta ang ba kudra da phone khlai tong hwno. Tubujak se wngna ang kisa thangwi nai phaigena. Tubui phaiya nai ringyo phone khlai se tujak hwnkha ba. Nwng malai sakhe dangno ba. Do thani khe jeswk thung. Thani. Thani. Ai, nini nana rang bai kok sabo. Oh my God. Tongni kok kok sabi ani nana bai kok ma sabi nang. Wan tang aswk ma. Dang bai hai kok sai tongnai. Nwng biri bai ni mwchang hi biri. Nwng omo hai nwng bai khe nini boyes jana ni nwng bai khe hamjaknai nwng amtwi hai. Wrong number se phaio hwnkha ang jeswk pa hamjaknai ta amtwi. Nini boyes jana khe hwno nini boyes ba. Ani bologar Ni bwsa dam nwng saja mankha. Ni vlogger nwng mojo kong thong nwng lakh lakh koti koti ni malik phano wng tong di, nwng vlogger phano wng tong di, bui bai sinimung phano wng tong di, actress phano wng tong di. Nono ang thopsa kong ya norok hai. Ani logi bwsa sukra nwng saja man. Ang ano mai phano jesan pa ma thang asa kina nangya bole. Norok hai borok no samna nai norok biri bai ako bai mwchango. Norok biri bai phano ani bolga ni dam da nwng ri mano. Nini bwsa dam. Da on asuk lai de, asuk ta walai de. Norok bini suk ma da asuk bai de, asuk bai de. Nong bagwi kun twi mai aphano nong bagwi. Tamo, tamo sa tamo rukuli dibo. No dukan bodo biyang tamo watwi bo wanai tong hangga bai. Ano sa tangi burchi khna sa ko bang tong hino. Ang burchi no 10 taka no biri bo pai phai hi burchi. Ang bai biri pai ni de. Ang kha ai na mang ni na mang ni 10 taka 10 taka sa de. Ani bo dam tong thaja ma. 20 taka sa de. Ai mani lapun khani. Ani MB bo pai tongmani. MB dam daya, nwng ma ano phan saiman bwla ang phan dai rok tongo. Hwnkhe burchi rong kun dam kwrwi oro. Nang burchi rong kun dam kwrwi. Phai bwla. Nang burchi rong bura, nang nini bwsa kwrwi bo. Dam kwrwi nani. Putir paro nobar dom dom na asa. Oh, burchi rong dam kwrwi. Nang hai burchi rong nang dam kwrwi ya, kutuli, kutuli, kutuli. Dam dam ya. Ani putir bar bwsa dam gwnang khaide man. Kuduli, kuduli, kuduli. Kuduli. Aboni chi bai. Orang bai sus pon nang ya. Thani. Thani, thani, kok, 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 saya no. Thani. Bwrwi kaham bojak mano thani. Nang ya nang nang bai.